Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle çok basit bir patik yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 3 ya da 3,5 numara şiş ve örgü ipimiz var. İstediğiniz herhangi bir renk. Ben daha önceden başlamıştım. Bunu hem size pratik bir yöntem göstermek için başladım. Bu şimdi şişimizde bekletiyoruz. Bu başladığımız yeri. Şimdi tekrar diğer parçasına başlayalım. Şöyle bir uzunlukta ipimizi ayarlıyoruz. Ve buraya ayak numaramıza göre ilmek atacağız. Şöyle 62 ilmek atıyorum ben. Bu 38 numara ayak için 62 yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve hatırlarsınız, size daha önce bir yöntem göstermiştim. Bir böyle alıyorduk normal. Bir de böyle içten alıyorduk. Buralarının düzgün durması için de. Yine o yöntemle 62 tane ilmek atıyoruz. Evet arkadaşlar, 62 demiştim ama 64 tane, yanlış hatırlıyorum. 64 ilmeğimizi attık. Bir tane düğüm atıyorum buraya. Şimdi örgümüz haroşadan oluşuyor. O yüzden isterseniz hepsini ters, İsterseniz de hepsini düzden alabilirsiniz. Şöyle ilk ilmeğimi de ördüm. Hepsini düz örerek başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamen düz örerek bitirdim.
Şimdi diğer sıraya geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve burada daha önce de anlatmıştım. Diğer videolarda izlediyseniz eğer. Buranın düzgün bir şekilde çıkması için ipimiz bu taraftayken değil de bu tarafa geçirip de alıyoruz. Yani burayı kontrol ediyoruz. Eğer ipi bu tarafa doğru geçirmeden alırsak burası böyle sarmal bir şekilde farklı ilerliyor. İpimi bu tarafa geçirdim. Kendi önüme doğru aldım. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İpimi tekrar öne geçirdim. Çünkü hepsini düz öreceğiz. Bu sırayı da bu şekilde düz örerek bitiriyoruz. Şimdi şunu da anlatayım size. Şu boy, bu ördüğümüz, ayarladığımız 64 ilmek attığımız yer sizin ayak boyunuz. Yani kimin için örüyorsanız onun ayağının boyuna göre burayı ayarlayabilirsiniz. 62 ya da 64, 38 numara ayağı olanlar için ideal bir ölçü bence. Normal örgü ipleri için söylüyorum. Tabii daha kalın ya da daha ince ise ona göre ayarlamanız gerekir. Yani bizim bilmemiz gereken püf noktası şu boyun öreceğimiz, kullanacak kişinin ayak boyu olması. Yani ayakları biraz taraklıysa, biraz genişse ayakları, ona göre 2 ya da 3 ilmek arttırabilirsiniz. Sıramızın sonuna yaklaştık. Bu sırayı da düz örerek bitiriyoruz. Bundan sonra zaten bütün hepsini düz öreceğiz. Herhangi bir arttırma, eksiltme yok. Her sıraya geldiğimizde düz örüyoruz. Yani devamlı hangi taraftan başladıysanız o taraftan örüyoruz. Şimdi burada size göstermek istediğim bir şey var. Hem pratiklik oluyor. Şimdi 2 tane patik öreceğiz. Sağ ve sol ayak için ve ikisi de aynı olacak zaten. Bunun için zamandan da tasarruf etmek isterseniz, daha kolay, pratik olmasını da isterseniz ikisini birden örebiliriz. Şimdi ben bunu ördüm mesela. Bunu bu tarafa geçiriyorum. Diğerinde sıra. İpimin bir içinden ucunu çıkardım. Bir de normal dışındaki ucu var. Bu şekilde iki ucunu da çıkardım ipimin. Ve böyle, bunu ben tersten örerek başlamıştım. Böyle ikisini birden bitirebiliriz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Belki bilenleriniz de vardır zaten. Böyle bunun da sonuna kadar geliyorum. Aynı şekilde buradan devam ediyorum. Bu bitince bunu misinada bekletip, şişte bekletip buna devam ediyorum. Böyle devam ederek 50 sıra haroşa örüyoruz. Yine tekrar ördükten sonra ben sayıyı belirtirim. Böyle başladığımız yerden itibaren haroşelerin sırasını sayacağız. 50 sıra olunca tekrar gelelim arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, patiğimizin
bu kısımlarını, dikdörtgen kısımlarını ördük. Hemen iki parça halinde şöyle göstereyim. Eğer ayaklarınız taraklıysa, yani geniş ise, böyle 34 30 ya da 35 sıra bu şekilde haroşa sırası yeterli olacağını düşünüyorum. Yine böyle ördükçe ayağınızı şu şekilde katlayıp ayağınızı ölçerseniz kendi ayağınızın kalıbında bulabilirsiniz. Ben bunları 32 sıra ördüm. Daha böyle biraz daha geniş olmayan ayaklara da olabilir. Eğer böyle sıkı örmüyorsanız zaten bollaşacağı için kendi ayağınızı ölçerek de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, önce arka kısmını dikeceğiz patiğimizin. Şimdi herhangi bir yerini ön olarak ayarlıyorum. İğne ipliğimi aldım. Şurada kalan ipliğimiz vardı. Onunla dikeceğim. Bu arada dikerken bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben bu patiğe başladığımda normalde kendim için örecektim. Ama hepimizin bildiği gibi şu an Türkiye'mizde bir deprem oldu. Ve ben bunları deprem bölgesindeki kardeşlerimize gönderme kararı aldım. Tabii ki bunlar hepimizin kendi bileceği iş. Ama ben kendi adıma bir seferberlik başlatmak istiyorum. Böyle bir projede yer almak isterim derseniz eğer, siz de kendi bildiğiniz modeller varsa onlarla ya da kendi başkalarını ördürebiliyorsanız o şekilde, ya da benim kanalımdaki öğretmeye çalıştığım videolara bakarak patik, bere, eldiven, artık elinizden ne gelirse örerek oradaki insanlara gönderebilirsiniz. Ben bu çok basit olduğu için bu modeli seçtim. Ve insanlar, belki hiçbir şekilde örgü bilmeyenler ya da daha önce örmemiş olan insanlar da örebilsin, onların da kendilerince bir katkısı olabilsin diye çok basit bir model paylaşıyorum. Anlamadığınız yerler olursa ya da herhangi sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan da ulaşabilirsiniz. Daha sonraki günlerde de birkaç gün içerisinde yine bu patikten sonra çok kolay bere modelleri paylaşacağım. Atkı modelleri paylaşacağım. Onları da o şekilde örerek bir faydamız olsun diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, ipimi geçirdim iğneye. Şöyle tam ortadan katladım arka kısmını. Bu kısım topuğumuza gelecek. Ben patiğimin ön yüzünü burası olarak düşündüm. Arka yüzünü de burası olacak. Arka olarak katladım. Ve şöyle zincirlerimiz, yani şu zincir görüntüsü üst üste gelecek şekilde dikiyoruz. Tam köşeye geldik arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde. Ucundan diğer ucuna kadar diktim. Buraya bir düğüm atıyorum. Ve kesiyorum. Şimdi
ölçerek. Başlayacağız. Şöyle şu şekilde katladığımızı düşünelim. Şuradan katladıktan sonra bu kısım altında kalacak. Hatta biraz daha kısmı altında kalıyor ama ben yine de biraz daha önden başlıyorum.
alıyorum. Evet arkadaşlar, buradan başlayıp kenarlarını dolanıp sonuna kadar ördüm. Şimdi bir zincir çektim ve kesiyorum. Hemen bunu buradan yok edelim. Şöyle bitirdik. İpimiz hala burada. Büzmüştük. Bunu dediğim gibi kendi ayağınızla ölçerek de yapabilirsiniz. Burada şöyle yaptığınız zaman, ayağınıza göre olduğu zaman şöyle dikeceğiz. Biraz daha öne doğru getirirseniz babet modeli, babet tarzı dedikleri modelden oluyor. Ya da şöyle getirerek dikebilirsiniz. Hemen burada kalan ipimizi şöyle alıyorum. İpi yukarı doğru çıkardım örgünün üzerine. Örgüyü iğneleyerek de sabitleyebilirsiniz ya da elinizde de tutabilirsiniz. Şöyle tutarak dikiyorum. Bakın üstten de belli olmayacak şekilde. Şöyle gerdirerek değil pardon, serbest bırakarak
köşeye geldin. Köşeden de diğer tarafa doğru. Çok gergin olursa burası ayağı sıkabilir. Ona dikkat ediyoruz. Ve bakın, ördüğümüz yere geldik. Buradan içeri alıyorum iğneyi. Hemen şöyle bir düğüm atıyorum. Tekrar bir düğüm daha atıyorum. Bitti arkadaşlar. Şöyle patiğimi pardon 7 tane zincir çekiyorum. Bunu sihirli halkada yapabilirsiniz. Yuvarlağımı tamamlıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. 3 tane zincir çektim. Başını aldım ve halkanın içine girerek üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar aynı şekilde başını aldım. Üçlü trabzan yaptım. 3 zincir, 2 tane üçlü trabzan. Tekrar 3 zincir ve bunu halkanın içine bu şekilde geçiriyorum. Yine 3 zincir. Başını aldım. Halkanın içine giriyorum. Üçlü trabzan. 3 kere de çekiyorum. Yani 1, 2 ve 3. Tekrar 3 zincir halkanın içine girip kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Halkanın içine girdim. Üçlü trabzan.
Arkadaşlar biliyorsunuz PTT ücretsiz deprem bölgelerine gönderim yapıyor. İsterseniz o şekilde yaptığınız şeyleri, ördüklerinizi ya da göndermek istediklerinizi gönderebilirsiniz. Ya da bulunduğunuz şehirdeki belediyeler bunun için yardımcı oluyorlar zaten. Toplama yerleri var. Oralara giderek de bırakabilirsiniz. Mümkün olduğunca, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eminim bu bizim kanımızda var zaten. Yine sormak istedikleriniz olursa yorumlarda ya da sosyal medya hesaplarından sorabilirsiniz. Benim aklıma böyle bir fikir geldi. Sizinle paylaşmak istedim. Belki aranızda yapmak isteyip de yapamayanlar ya da bir fikir arayanlar vardır. Onlara da inşallah yol gösterici olur. Arkadaşlar ipin ucuna düğüm attıktan sonra arka taraftan geçirdim. Şöyle çiçeğimizi buraya dikiyoruz. Tabii yanlışlıkla tabanında dikmeyelim. Hemen arkadan düğüm attım. Ve kesiyorum. Daha sonra bu ipleri yürüterek saklayacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendimce bulduğum en kolay patik modeli buydu. Eminim sizlerin de belki bildiğiniz modeller vardır. Size kolay gelen şeyler farklı olabilir tabii ki. Ben bunu hem beğendim, gösterişli, yani benim için hem gösterişli hem de kolay. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıyoruz. Sadece arkadaşlar tek dikkat etmemiz gereken bu patiğin sol tarafı, sol ayak için. Bunu katlarken bu şekilde katladık. Yani sol tarafı üste geldi. Sağ tarafınkini yaparken de sağ tarafını üste katlıyoruz. Tek yapmamız gereken bu. Sağ tarafını da aynı şekilde yapıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım şu içinden geçtiğimiz günler çabuk geçer ve birlikte bunu atlatırız. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.